laptop Asus A450CA. Laptop Asus A450CA ini RAM bawaan masih 2 GB. Ini masih 2 GB. Untuk meningkatkan performanya kita bisa upgrade RAM dan kemudian juga bisa upgrade SSD, tergantung budget teman-teman sekalian. Kalau memang hanya mampu beli RAM ya bisa di upgrade RAM saja, atau sekalian mampu beli SSD bisa sekalian upgrade SSD nya. Misal pun upgrade RAM saja juga sudah cukup membantu. RAM 4 GB untuk OS Windows 10 juga udah lumayan enak dipakai dan juga lumayan lah untuk multitasking. Laptop Asus A450CA ini menggunakan RAM DDR3 PC3L 12800S. sudah kita siapkan RAM-nya ini, dan kemudian SSD nya menggunakan SSD jenis SATA, SSD yang mirip dengan harddisk. Untuk upgrade RAM dan juga SSD laptop ini cukup mudah. Kita tinggal buka tutup RAM dan juga harddisk di bagian ini dengan membuka dua baut ini. Sebelum kita bongkar, kita lepas dulu baterainya dengan menarik kancingnya. Yang bagian kanan digeser ke kanan, bagian kiri digeser ke kiri, dan kita lepas baut tutup RAM-nya. Kalau baut sudah terlepas, kita tarik ke atas tutup RAM-nya. Jangan diangkat tapi ditarik ke atas, geser ke atas, baru diangkat. Teman-teman, udah kelihatan slot RAM-nya. Ini RAM bawaannya RAM tanam 2 GB. Ini slot RAM untuk upgrade, dan ini harddisknya. Jadi nanti harddisknya ini kita ganti SSD. Oke, kita pasang RAM-nya. Kemudian kita lepas harddisknya. Ini cara melepas harddisk dari soketnya. Kita geser ke kanan, jangan diangkat ya, nanti soketnya rusak. Kita geser ke kanan dulu. Kalau soketnya udah keluar, baru kita angkat harddisknya. Dan ini harddisknya, nanti kita ganti SSD ini. Perlu teman-teman ingat posisi soketnya. Nah, seperti ini. Nanti masang SSD nya juga seperti ini.
cara pasang SSD ke soket harddisknya. Caranya seperti melepas tadi, kita geser ke kiri. Demikian tadi cara upgrade RAM dan juga SSD laptop Asus A450C. Semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya.